Cafodd nifer fawr o ceiniogau ei ddarganfod yn y llongdrylliad, y mwyafrif oedd real Sbaeneg. Sbaen oedd yr ymerodraeth byd-eang cyntaf, yn coloneiddio'r rhannau mawr o'r America, Caribi, a rhannau o'r canoldir a gogledd Affrica hefyd. Sbartyn oedd yr ymerodraeth gan priodas Ferdinand o Aragon ac Isabella o Castile yn 1469 gan un o 2 ranbarth wahanol i mewn i Sbaen Unedig, ond roedd ganddyn nhw uchelgeisiau arall. So gobeithiodd Ferdinand ac Isabella ennill pŵer gwleidyddol ac economaidd i Sbaen trwy noddi'r fforiwr Christopher Columbus. Trwy caethwesiaeth, trais ac ysbeilio, meddianodd Columbus ar sawl ynys yn y Caribi yn gwneud ei hun ar y brenin ar frenhinig Sbaeneg yn gyfoethog iawn yn y broses. Hefyd yn y llongdrylliad, roedd ceiniogau trefedigaethol o teyrnasiad Charles a Joanna, sef disgynyddion Ferdinand ac Isabella. Yn y ceiniogau yma, oedd un o'r ceiniogau mwyaf cynnar i gael ei bathu yn yr Americ, yn Mexico yn penodol. Byddai llafur pobl gaeth o Affrica a'r poblogaeth brodorol lleol wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer cynhyrchu'r ceiniogau yma, sy'n dangos yr exploitaeth oedd yn rhan o creu cyfoeth ar gyfer Ewrop ar y cyfnod. Ond pam oedd y ceiniogau yma a draeth yn margam? Mae'n debygol roedd yr Anne Francis wedi gwerthu grawn i Sbaen a'r ceiniogau yma oedd y taliad. Ond be mae'r darganfyddiad yma yn ddangos yw cysylltiad i digwyddiadau byd eang a chreulondeb trefedigaeth.